Hola chicos, bienvenidos a un nuevo video al canal. Hoy vamos a estar abriendo un paquete de Lycanroc B o B. Entonces, primero giramos, lo abrimos, lo super abrimos, tiramos la caja. Acá se puede ver una monedita de las coleccionables y acá está el principal, Lycanroc. Ok, vamos a abrirlo. Entonces, aquí tenemos como tipo stickers, sí, como monedas o algo, no sé. Acá tenemos para hacer un tablero de batalla. Acá tenemos instrucciones de cómo jugar. Tenemos una cartita que ni sé si es de Pokémon. Tenemos... ¿esto qué es? Datos de Lycanroc. Y entonces tenemos un paquete con cartas y lo más importante, Lycanroc B. Entonces vamos a dejarlo acá. Vamos a coger la monedita que es como de plástico, pero esto es de coleccionable. Ok. Ahora, si les parece, vamos a abrir las cartas. A ver. Primero tenemos energía tipo fuerza. Energía tipo fuerza, tipo fuerza. No me digas que todas son tipo... todas son tipo fuerzas. No me entera, hay más. Ok, tipo fuerza, tipo fuerza, tipo fuerza, tipo fuerza, tipo fuerza. Y... una Pokébola Master. No, una Great Ball. Ok. Un Diglett de Rapid Strike. Ok, tenemos un Farfetch. Desgraciada. Tenemos una otra energía de fuerza. Sí. Tenemos un Doctrio. Tenemos un Evolution Inciencio. Esto te evoluciona los Pokémon. Bueno. Otra energía. Una carta que tenía. Que es Shauna. Pero esto sé que sale. Esta sé que sale en una serie de Pokémon. Hop. Que sale en viajes Pokémon maestros, creo. Farfetch. Gym Trainer, que también lo tengo. Steelix. Otra energía de fuerza. Otro Farfetch. Otro Hop. Otro Rapid Strike Diglett. Otra energía de fuerza. Un Sugodugo que ya lo tenía con la misma imagen. El
la Great Ball. Onix. Tipo fuerza, una cosa tipo fuerza. Sonia, que aparece también en Pokémon Viaje, sí. Una poción de curación, o como se llame. Un cocinero. Otra fuerza. Una cuerda. ¿Para qué? Para montar un ponita. ¿Sí? Un cazador de moscas. ¿Para qué? Para cazar moscas en tu casa. Otro Sirfetch'd. Otra energía de fuerza. Otro Diglett. Otro Farfetch'd. Otro Droptrio. Otra rienda para montar a Ponita. Otra energía de fuerza. Tenemos a Shona, Shana, ¿cómo se llame? Tenemos otra vez el cazador de moscas para tu casa. La Pokébola. Pokémon. Tenemos otra vez una energía. Hop. Otra vez esta. Otra energía de fuerza. Un incienso de evolución. Un Steelix. Una energía. Otra vez el Farfetch'd. El Onix. El Droptrio. La energía. Shugodugo. Sirfetch'd. Doptrio. Bueno, una Pokébola buena. Una energía de fuerza, de tipo fuerza. Y Hop otra vez. Totalmente hubo más repetidas que nuevas. Pienso. A ver, voy a contar entre todas estas cartas cuántas eran. Bueno, no voy a contar todas porque son demasiadas y repetidas. Pero voy a contar, voy a poner en un mazo todas las energías tipo fuerza, que creo que hubo más que Pokémon. Yo creo que sí, hubo más que Pokémon, porque a cada rato no salía. A ver. Otra tipo fuerza. Bueno, aunque estoy viendo que hay poquitas. O muchas. ¿Quién sabe? Pero... ¿quién sabe para qué sean estas moneditas? De pronto para decirle a tu amigo: hey, te intercambio una carta de 90 puntos por 90 moneditas. Yo creo que es eso, ¿no? A ver. Y con esto podemos hacer, con todas estas cartas podemos llegar y presumirle a nuestros amigos: yo tengo 1000 cartas. A ver, yo ya tenía como 2 de estas energías. Bueno, lo más importante creo que fue Lycanroc y las energías, porque así puedo decirle a mi amigo: si yo estoy perdiendo en una batalla, puedo solamente agarrar el Lycanroc, que como que desaparece. ¿Dónde está? Desapareció. Desapareció. Bueno, entonces cojo el Lycanroc
Y le pongo como 50 de estas energías. Y ¡pam! Mejorado. Y ahí ya puede hacer el ataque de 3. Simple, ¿no? Bueno, pero sí yo creo que exageraron al poner tantas de estas energías. Porque todo lo que tengo en la mano son energías. Energías de fuerza. Como 50. A ver. Acá hay como 50 Pokémones. Entonces, todo esto te sirve para todos los Pokémones. Entonces, con eso concluimos el video de hoy. Si les gustó, denle like para que haga una parte 3. Ok, sin nada más que decir, bye bye.